aloro tunakaga kuna kuteza manyanga bwabu ndumba yoyo ya Isa kwa Isa watulambila bidia bileli bidia baleka isifana ba mason beno musuluzeke ba mason ibantu bobo batunga ngezinzo ba constructeur wa wisdovano kwa bantu bobo ono mazono twalembe bidia bya bibwabu bidia bya bibuki ke mazono twalembe byau donc ibyo ko ni ludia okavena mambo kwa ubesi byovana kwa bantu betatunga kwa bantu bakala tunga umosi mason watuka kumanyanga bamvana madia mumu atadi dia nevo mama kama dia madia mama ngani mena donc biloko izwingai nevo mama dia ngani mena alo kama dia madia bele wele motuba bantu besidiko wa madia vemena keno biloko bote wapi biloko foto dame ba nyuvusi mudingal yani mbala musifena makakala keno biloko na buaki yangu ubuki yangu pona nini donc biloko isana ngomwa bien mais loko moko biloko wangu isana mwamuta batutu bakateni nakoseka mbala moko bikeno biloko nini biloko yatani biloko isana ngomwa bien mais biloko wangu isana mwamuta mwamuta wana nini isana mwamuta zwingai donc biloko ngai ya becha ngo isana mwamuta na ndinga ya kimanyanga